Eesti ühistuenergia tuulikupark ja alajaam kasvavad ja kerkivad. Unistada tuleb suurelt. Siis leiab neid, kellega üheskoos ka kõige ilmvõimatumana tunduvaid mõtteid teoks teha. Tartu Hoiulaenu ühistu liikmetel, energiahoiustajatel, on julgust unistada ja jõudu teoks teha. Esimene verstapost teel tulevikku. Elektrituulik Aadu oma 100 meetrit pika torni ja 80 meetrise siruulatusega labadega tõusis jalule, et näidata kogu Eestile, me oleme olemas. Me teeme tööd. 2018. aasta 27. märtsil sai elektrituulik Aadu tiivad ja 4. aprillil ühendasime Aadu läbi meie enda ehitatud liinide ja ühistu lageväli alajaama Eesti üleüldisesse elektrivõrku. Ootame Aadult aastas kuni 5000 megavatt-tundi elektrienergiat, mille tänane turuhind ühes taastuvenergia toetusega on 400 000 eurot. Inimesed, kes uskusid Aadusse, usuvad ka, et Aadu kõrvale kerkivad peagi tema 4 venda, Peedu, Seedu, Teedu ja Eedu. Kui Aadu hakkab teenima ühistule vähemalt 400 000 eurot aastas, siis pärast Peedu, Seedu, Teedu ja Eedu kerkimist on ühistu aastatulu 5-kordne. 2 miljonit eurot, millest suurem osa lisandub energiahoiustajate 5,5%-lisele intressile dividendidena, kasvatades nii hoiuse tulusust silmnähtavalt. Nende Eestisse toomiseks oleme tänaseks koondanud 664 energiahoiustaja energiahoiused. Kokku peaaegu 7 miljonit eurot. Ühine meiega. Saagu energiahoiustajaid kokku täpselt 1000. Mööda mudaseid metsaradu, läbi higi ja vaeva. Oleme tõusmas oma eesmärgi tähtede poole, mille suunas kõrgub juba meie Aadu. Üheskoos oleme tugevad. Suur töö on ees. Meie ühine tootlik tulevik ootab. Jõudu ja mõistust meile selleks. Ühine eesmärk, ühine energia, ühine Eesti.